sesją mieliśmy Komisję Zdrowia. Praktycznie przez miesiąc czasu odbywały się w różnych kręgach dyskusje, ustalenia pewne na temat zonów cerekwich, remontu. Padała wtedy kwota 2,5 miliona złotych zapotrzebowanie na remont, dostosowanie tych budynków do potrzeb zon. Dzisiaj na komisji dowiedzieliśmy się, że ta kwota jest ponad 7 milionów złotych. Skąd takie rozbieżności, skąd te wartości? Czy niedoszacowanie tej kwoty, która była podawana nam prawie przez miesiąc czasu, czy dzisiejsza kwota jest przeszacowana? Jeżeli chodzi o sytuację związaną i zwiększeniem kosztów związanych z adaptacją pomieszczeń w Cerekwi, to proszę Państwa chciałbym przypomnieć takie podstawowe elementy, mianowicie poprzedni jak gdyby projekt koncepcyjny obejmował pomieszczenia związane z przygotowaniem tego obiektu do 32 łóżek. Natomiast propozycja dzisiaj, jeżeli chodzi o rozlokowanie tych łóżek, zwiększenia ilości do 49 spowodowała na pewno przyrost. To jest pierwsza. Druga sprawa to jest, proszę Państwa, poziom cenowy, jeżeli chodzi o rok 2005, a rok 2010. Jest to 10 lat różnicy, jeżeli chodzi o koszty związane z funkcjonowaniem. I czwarta sprawa, uważam najważniejsza, to proszę Państwa, posuwamy się nie na zasadzie jakiegoś kosztorysu zweryfikowanego, tylko na zasadzie kosztorysu wskaźnikowych. Kosztorysy wskaźnikowe rządzą się określonymi prawami wynikającymi z przepisów prawa, a w związku z tym współczynniki przyjmowane przez projektanta są narzucane po prostu przez te przepisy. I proszę Państwa, nie można przyjąć inaczej jak na przykład prace projektowe, które mają być 8,5% wartości i w tym momencie wartość tej dokumentacji jest wyliczana na poziomie 523 tysiące złotych. Skoro myśmy, pamiętacie Państwo, mówili na jednej z komisji, że aby skrócić proces inwestycyjny, byśmy przeprowadzili takie postępowanie związane z wykonaniem dokumentacji wykonawczej i wykonaniem projektu. Czyli automatycznie w momencie, kiedy byśmy przystąpili do procedurowania przetargu, to ten element by na pewno został głęboko spłaszczony. Przyjęte ceny związane, proszę Państwa, z metrami kwadratowymi, to tak, jeżeli chodzi o dobudowę, tam jest dobudowa 300 m2, to jest po 4700 zł, natomiast jeżeli chodzi o modernizację, przyjęto kwotę 4000, z tym, że projektant mówi w ten sposób, że to na pewno zostanie zweryfikowane przez postępowanie przetargowe. Następne elementy, które się biorą na składniki tego kosztorysu wskaźnikowego, to jest nadzory 15%, 78 tysięcy wychodzi, inwestor zastępczy 3,5%, to jest 168 tysięcy złotych, rezerwa, która jest zgodnie z przepisami przewidywana 10%, to jest 692 tysiące złotych i wyposażenie tutaj 900 tysięcy. Robi to kwotę, jak się pomnoży wszystkie te wskaźniki i dodatki, to wychodzi kwota około 7 milionów złotych. Proszę Państwa, czy ona jest realna? Proszę Państwa, niedawno Państwo pamiętacie, takim samym problemem borykałem się, jeżeli chodzi o projekt wskaźnikowy dotyczący rozbudowy szpitala i też tam takie elementy wchodziły, gdzie sama dokumentacja, proszę Państwa, była ponad 1 milion złotych, która by według tej procedury wskaźnikowej była przymierzona, a w konsekwencji przy przyjęciu tej procedury związanej z wykonywaniem dokumentacji i budowaniem automatycznie te wszystkie wskaźniki zostały zmniejszone i oczywiście nie został powołany inwestor zastępczy, który też by ewentualnie jakieś pieniądze musiał dostać w postępowaniu przetargowym. Postępowanie przetargowe ma to do siebie, że rządzi się tutaj regułami, które rynek w tym momencie dyktuje i rynek decyduje o wysokości nakładów z tym związanych. Trudno jest dzisiaj dyskutować na temat wskaźników, które wynikają z przepisów, że projektant przyjmuje takie, a nie inne. W tym wypadku zostały one zrobione, bym powiedział, tak jak mówią przepisy i dopiero postępowanie przetargowe mogłoby to zweryfikować, jaki poziom tego zadania inwestycyjnego jest rzeczywisty w stosunku do założonych. Natomiast projektant, który, proszę Państwa, bierze odpowiedzialność za to i odpowiada również swoją polisą ubezpieczeniową, że gdybyśmy postępowanie przetargowe przeprowadzili i okazało się, że ceny są nierzetelne, to możemy wystąpić z regresem do projektanta o odszkodowanie. Także
Stąd te zmiany, jeżeli chodzi o różnicę cenową.